Tere! Luua metsakool, Tipperfox, Baltic Agro Machinery, Avant ja Logmax korraldavad oktoobri alguses Luua metsanduskoolis metsanädala. Tipperfox demonstreerib sel korral Tipperfox 400 kännupuuri Avanti küljes ja Tipperfox 600 kännupuuri Kubota ekskavaatori küljes. Tipperfoxi kännupuur võimaldab madalatel pööretel, kuid suure väändemomendiga puurida sellistes kohtades, kus on eelkõige vajalik ohutult ja turvaliselt eemaldada kännud. Olen Baltic Agro Machinery esindaja Andres ja tutvustan teile kahte mini-ekskavaatorit Kubotat metsanädalal. Mõlemad Kubotad on 8-tonnised ja mõlemad Kubotad saavad kõik huvilised ka ise proovida. Mõlema ekskavaatori eripäradeks kindlasti on tema hüdrauliline võimekus. Esimene koht, kus see kindlasti tuleb välja, on see, et te saate proovida ka harvesteri pead, mis on siis selle Kubota külge paigaldatud. Ja teisalt kindlasti ka kännupuur, kus te tunnete ära seda, et nagu ka Valla ennem tutvustas, madalate pööretega väga jõuline tööriist. See on meil nüüd teine metsanädal sellel aastal. Esimene metsanädal näitas seda välja, et oldi väga rahul sellega, et kõiki masinad saadi proovida ja võin kinnitada, et sellist koostööd nii mitme masinamüüjaga pole varem olnud, et tuleb kindlasti väga põnev üritus. Nii et tuli kõik kohale. Tere, olen Tanel Sami masinakeskusest. Oleme Avant-laadurite edasimüüjad nii Eestis kui Baltikumis. Avantil on üle 200 erineva töövahendi, mille hulgas kindlasti leiab nii haljastaja kui arvarist omale vajaliku töövahendi, mida ka koha peal on võimalik nii proovida kui ka oma silmaga vaadata. Osalemiseks registreerige veebiteel ja valige endale sobiv kuupäev ja kellaaeg. Kõik huvilised saavad kõiki masinaid proovida.